Witam serdecznie w lekcji piątego modułu, która dotyczy technik pracy z emocjami, z przekonaniami, z myślami naszego klienta. Wiele technik, które zapożyczone są do coachingu z innych metod, osadzonych jest w takim poznawczo-behawioralnym trybie funkcjonowania naszego człowieka. To znaczy, że wiele elementów możemy rozpracować poznawczo. Między innymi jedną z takich technik jest dialog sokratejski. Oczywiście jest to narzędzie, które będzie opisane znacznie szerzej w materiałach, natomiast to, na co chciałabym zwrócić uwagę, to ta technika wymaga od coacha pewnego rodzaju subtelności, trochę czasu, trochę rozpoznania naszego klienta, no i oczywiście kreatywności. Oprócz takich charakterystycznych pytań, podsumowań związanych z całą techniką dialogu sokratejskiego, mamy kilka innych uzupełniających naszą pracę dialogiem z naszym coachem, takimi jak klaryfikacja, skalowanie, sprawdzanie dowodów, stosowanie paradoksu, dekatastrofizacji i pytania o cud. Wydaje się, że to zapożyczenie z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniu dotyczącej techniki pytania o cud jest taką metaforą szeroko rozumianego stanu, kiedy ustępuje trudność, z którą mierzy się nasz coaching. Mianowicie technika ta zawiera w sobie przeskoczenie w metaprogramie myślenia naszego klienta na czas, kiedy jego definiowany problem, czy trudność, czy brak rozwiązania jest już pokonana. I powiedzmy sobie, taka technika może brzmieć: wyobraź sobie, że kładziesz się dzisiaj spać. Masz do rozwiązania pewną sprawę, sytuację, kłopot, trudność. I nagle podczas twojego snu zdarza się cud. Budzisz się rano i twój problem nie istnieje. Twoja trudność zniknęła. Twoje rozwiązanie pojawiło się. Co wtedy myślisz? Co wtedy czujesz? Co się zmieniło? Co zauważasz najpierw? Co trochę później? Gdzie jesteś? Kto z tobą jest? Jak wyglądasz? Co jesteś ubrany? Co zmieniło się w twoim zachowaniu? Co zauważyli inni? Przecież oni nie wiedzą o twoim cudzie. Jakie nowe wartości, jakie nowe cele się pojawiają? I na koniec klasyczne pytanie coachingowe. Co jeszcze? Ponieważ w każdej naszej technice coachingowej to zgłębianie, dochodzenie do kolejnego poziomu świadomości naszego klienta poprzez pytanie, co jeszcze? Co jeszcze mógłbyś zrobić? Co jeszcze mógłbyś dodać? Co jeszcze się dzieje z tobą? Co jeszcze chciałbyś osiągnąć? Jest kwintesencją pytań coachingowych. Bardzo ważne jest, aby w procesie pracy z drugim człowiekiem zbudować bardzo dobre przymierze coachingowe. To znaczy, że ma on do nas zaufanie, a my mamy w sobie taką gotowość do bycia otwartym na jego trudności, na jego opory, na jego emocje, które nam być może przyspieszają, a być może utrudniają pracę. Często mamy do czynienia z takim elementem związanym z sabotowaniem własnych działań. W związku z czym należy się skupić bardzo mocno na autosabotażu, na pracy z autosabotażem, ale też na pracy z wewnętrznym krytykiem. We wszystkich teoriach psychologicznych istnieje pojęcie zbliżone do pojęcia krytyka wewnętrznego. Są to nasze wszystkie muszę, powinienem, należy. To są takie słowa, które są bardzo powinnościowe. To znaczy, że one nie są nasze. Jeśli mój klient w trakcie coachingu mówi, muszę coś zrobić, to nie jest jego muszę. To jest jego przekonanie o tym, że on musi zrobić coś, co zostało mu włożone w jakiś sposób w jego schemat poznawczy i dlatego on nie może często ruszyć z drogi w dobrym kierunku, ponieważ powtarza jakiś schemat muszę. Coaching koncentruje się na chcę, na głębokim wewnętrznym chcę. I zamierzeniem wszystkich technik pracy z klientem jest też umiejętność pokonywania tego wewnętrznego krytyka, tych ograniczających przekonań. W coachingu istotne są kwestie zadawania pytań, pracy z technikami do momentu, kiedy klient nasz osiągnie wgląd. I wtedy będziemy w stanie pracować z nim nad jego krytykiem wewnętrznym, nad jego sabotażem,
nad jego oporami wszelkimi, w tym także nad jego przekonaniami ograniczającymi, ponieważ istotą coachingu jest transformowanie przekonań ograniczających na te, które klienta wspierają, ale nie dlatego, że zero-jedynkowo powiemy, to cię ogranicza, to cię będzie wspierało. Klient w procesie musi sobie wydobyć siłę do przekonania wspierającego i na kanwie tego przekonania stworzyć swój nowy nawyk, swój nowy krok do działania. Więcej technik w pozostałych materiałach edukacyjnych.